Gelah tuara ngugu, jani gelah nitahang cai, apang ngalih Ni Lubang Kurik. Yén cai tuara nyidang, sing buungan cai ngemasin mati. Ada anak cerik madan I Rare Angon. Sawai-wai geginané ngangonang kebo. Sambilanga ngangonang kebo, sawai-wai ia ngambar wayang-wayangan di tanahé. Dueg sajan ia ngambar ané makada timpal-timpalné angob nepukin gegambarané. Sedek dina anu, I Rare Angon ngambar anak eluh di tanahé. Sangkaning liu timpalné demen ningalin gegambarané, ento makrana gambar anak eluh jegég ento tusing usapa. Anak jegég ento lantas adanina Ni Lubang Kuri. Kacerita Ida Anaké Agung lunga matulupan. Sané mangkin Ida tiba di tongos I Rare Angon ngangonang kebo. Makesiab Ida Anaké Agung manggihin gambaran anak luh jegég di tanahé. Ida Anaké Agung raris ngelurin para pangangoné. Nyén ngaé gegambarané ené? Para pangangoné nyambatang I Rare Angon. Rare Angon, cai ngambar ené? Inggih, titiang Ratu. Dija cai taén nepukin anak luh jegég buka kéné? Dong orahang tekén gelah. Titiang matur sisip Ratu Déwa Agung. Titiang nénten naenin manggihin jadma marupa sakadi puniki. Men dadi cai bisa ngaé gambar anak luh jegég buka kéné? Punika sangkaning titiang ngawag-ngawagin, Ratu. Ah, gelah tuara ngugu, jani gelah nitahang cai, apang ngalih Ni Lubang Kuri. Yén cai tuara nyidang, sing buungan cai ngemasin mati. I Rare Angon ngeling ningehang pangandikan Ida Anaké Agung. Ia lantas mulih tur keboné kutanga di pangangonané. Kenapa cai ngeling, Cening? Patakon méméné, disubané Rare Angon teked jumahné. I Rare Angon lantas nyambatang pangandikan Ida Anaké Agung tekéning méméné. Ningeh pasadun pianakné buka kéto, méméné milu sedih. Kacerita petengé jani, mara I Rare Angon nyidang pules. Maimbuh ia ngipi, karauhin antuk Ida Sesuunan. Cai Rare Angon, da cai sedih. Né rurungé ngaja kanginang tuut, jeg tepuk I Lubang Kuri. Tuah amonto pangandikan Betarané, lantas Ida malesat ngawang-ngawang di ambara. Mani semengané, I Rare Angon nuturang ipiané tekén méméné, tur morahan lakar luas. Répot méméné ngaénang bekel. Disubané pragat, I Rare Angon majalan luas. Pajalané ngaja nganginang nganti joh pesan, tuun gunung, menék gunung, megat pangkung grembengan, nepukin lantas ia padukuhan. Ditu lantas ia singgah jumah jero dukuhé. Sapasira jero alit dados mriki praragan? Titiang I Rare Angon. Mawinan titiang rauh mriki, titiang ngutang-ngutang déwék. Né mangkin tiang nunas ica ring jeroné. Picayang titiang genah madunungan. Nah, dini cening nongos. Apang ada ajake adin ceninge dini makaangan. Jero Dukuh ngelah oka Luh Bajang Adiri. Kacerita suba makelo I Rare Angon ditu. Sedek dina anu, I Rare Angon masesambatan teken Jero Dukuh. Jero Dukuh, titiang matur uning ring jerone. Mawinan titiang rauh mriki ngutang-ngutang dewek. Santukan tiang katitah antuk Ida Anake Agung, mangda titiang ngrereh anak luh sane madan I Lubang Kuri. Kedeh pesan pakayunan Ida Anake Agung. Yen tiang tuara nyidang, titiang pacang kamatiang. Da cening keweh. Bapa matujuhin cening tongosne I Lubang Kuri. Ditu di pucak gununge kaja kangin. Nanging sengka pesan pajalane kemu. Krana I Lubang Kuri kagebag ban beburon galak-galak. Buin sada, mapangka-pangka tongos gebagane, tanggu beten, ada macan. Paduuran, soroh lelipine gede-gede. Ane tanggu ada raksasa. Ento pangalang-alang anake kemu. Yadiapin keto, ne bapa maang cening manik sesirep apang prasida cening nganteg ka pucak gununge. Pradé di malipetane cening ubere teken raksasa. Ne buin bapa maang cening manik pangalang-alang, manik tiing, manik blabar, manik api, anggon ngentungin i raksasa. Yen ento makejang tuara nyidang, ne manik atmane ento gin. Pedas i raksasa mati. Nah, kema cening majalan. Da cening sumanangsaya. Majalan lantas I Rare Angon ngaba manik liu pesan. Suba neked di bongkol gununge, ia nepukin macan magereng. Entungina lantas manik sesirep. Pules lantas macane makejang. Buin majalan ngamenekang, ia nepukin lelipi gede-gede. Entungina lantas manik sesirep. Pules lelipine makejang. Tanggu baduur, I Rare Angon nepukin raksasa. Entungina lantas manik sesirep. Pules lantas raksasane makadadua. Suba pada pules gebagane makejang, prasida lantas I Rare Angon matemu ngajak I Lubang Kuri.